when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Muway Hall, Cape Town. Sibulele kakhulu apho igama ngo-Abraham kaShiri sithi khululeka kuzo zonke imbophelelo onazo. Remember, we are in Cape Town in the mother city every Sunday in Khayelitsha sites here at the hall called Muway Hall. That's where we are every Sunday from 10 in the morning. Kanike, we will be doing amateurs coming into an area near you. Starting on the 2nd of June, we are in Mthatha. Bantu baseMthatha and the surrounding siphethe ugadla abathakathi siphethe imvula imali. On the 2nd of June, Mthatha Town Hall from 10 in the morning until later. And on the 3rd of June, Bantu baseNgcobo and the surroundings, we are coming there at Ngcobo Town Hall. We're 3rd, exactly from 10 in the morning until later. And then we're 5, we're 6. We are in East London. Bantu baseMonti will be at Igompo Hall, exactly from 10 in the morning until later. So we are coming for 2 days East London ngomhla we-5th and ngomhla wesithandathu apha kule nyanga kaJune, 10 in the morning until later. Then the Bantu baseGqeberha on the 4th, Bantu baseGqeberha will be at Idabu Hall, the 4th from 10 in the morning up until later. Book your sessions and book your one-on-one. And then Bantu baseRustenburg on the 26th of June, we are coming to Rustenburg. Bantu baseRustenburg, book your sessions. As you book your session, we will tell you exactly what is our sitting down up at Rustenburg. We are coming exactly on the 26th from 10 in the morning until later. Strictly, I'm a one-on-one with each other, my child. God bless you. I prophesy, you shall never lack. I see provision already. I see provision. I see the Lord providing for you. I see the Lord providing for you. Funa isipili namhlanje. Funa isipili. Angiyazi into ezakwenzeka apha namhlanje. So, ngoba kukhona into yokuthi fanele ubheke phambili, kanti emva ezilalini bakujongile. Yonke into engathi yeza bakujongile. Yonke into elungileyo fanele iyenzeka bayijonge esipilina. Namhlanje kuza kwaziwa. Watch out. What is going to happen now? Likapakosa. Abajonge impilo yakho. As I press the oil here, balapha basetshenziswa esipili. Esinye isipili esegwadana, abanye sisipile esiphansi kwamanzi. Sibamba impilo yakho, sibamba impumelelo yakho, sibamba into zabantwana bakho. Befana kudala uphangela kodwa bakujonge kwesisipili. Befana kudala ibhizinesi yakho yaphakama kodwa bakujonge esipilini. Befana kudala into zakho zadibana kodwa sidibana ngenxa bakujonge apha esipilini. Namhlanje watch out, watch out, watch out. Ndiyanyakazisa, ndiyanyakazisa le nyoka elapha eswini, ndiyanyakazisa ngegama likaYesu. Le nyoka elapha eswini, hey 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 hey, le nyoka elapha eswini ndiyanyakazisa. Le nazo nako come out, come out, come out. Sengap hey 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 hey. Yanas hey. Nangomithuma ndimkhulule. Kunalento ngathi ipowder bakufake yona apha enhloko. You always have a serious headache. Beka izandla zakho enhloko. Ngiyayibona nifaka ikhaka. Kudala nibambile lesifi. Ikhululeni ngoku. Hey, khululani lesifi. Hey, khululani lesifi. Hey, nina
babambele CV yakhe, ikhululeni gogo, ikhululeni, ikhululeni, natalk, yey, yayikhulula, sebe! Sibulele kakhulu apho igama ngo-Abraham kaShiri sithi khululeka kuzo zonke imbophelelo onazo. Remember, we are in Cape Town in the mother city every Sunday in Khayelitsha sites here at the hall called New Way Wall. That's where we are every Sunday from 10 in the morning. Kandige, we will be doing amateurs coming into an area near you. Starting on the 2nd of June, we are in Mthatha. Bantu baseMthatha and the surrounding siphethu gadla abathakathi siphethu imvula imali. On the 2nd of June, Mthatha town hall from 10 in the morning until later. And on the 3rd of June, Bantu baseNgcobo and the surroundings, we are coming there at Ngcobo town hall where 3rd, exactly from 10 in the morning until later. And then we're 5, we're 6. We are in East London. Bantu baseMonti will be at Igompo Hall exactly from 10 in the morning until later. So we are coming for 2 days East London ngomhla we-5th and ngomhla wesithandathu apha kule nyanga kaJune, 10 in the morning until later. Then the Bantu baseGqeberha on the 4th, Bantu baseGqeberha will be at Idabu Hall, the 4th from 10 in the morning up until later. Book your sessions and book your one-on-one. And then Bantu baseRustenburg on the 26th of June, we are coming to Rustenburg. Bantu baseRustenburg, book your sessions. As you book your session, we will tell you exactly what is awaiting down at Rustenburg. We are coming exactly on the 26th from 10 in the morning until later. Strictly, I'm a one-on-one with each other. God bless you. Can I prophesy? Can I prophesy? In 2026, may divine favor fall upon your life. Favor to God and favor to man. Uzawuthandeke ebantwini, uzawuqaqeleke ebantwini. U2026 ndibizi woza phezu kwempilo yakho. Uzawuthandwa ngabantu, uzawuthandwa nalizulu. Favor from God and favor to man. Ndibizi woza phezu kwempilo yakho. Ndinamela woza phezu kobomi bakho. Yithi makhelwane woza phezu kobomi bami. Iwoza phezu kwempilo yakho. Mandithandeke, mandiqaqele. No more delay. No more delay. No more nantoni enge yakho. Sibulele kakhulu apho igama ngo-Abraham kaShiri sithi khululeka kuzo zonke imbophelelo onazo. Remember, we are in Cape Town in the mother city every Sunday in Khayelitsha sites here at the hall called New Way Wall. That's where we are every Sunday from 10 in the morning. Kandige, we will be doing amateurs coming into an area near you. Starting on the 2nd of June, we are in Mthatha. Bantu baseMthatha and the surrounding siphethu gadla abathakathi siphethu imvula imali. On the 2nd of June, Mthatha town hall from 10 in the morning until later. And on the 3rd of June, Bantu baseNgcobo and the surroundings, we are coming there at Ngcobo town hall where 3rd, exactly from 10 in the morning until later. And then we're 5, we're 6. We are in East London. Bantu baseMonti will be at Igompo Hall exactly from 10 in the morning until later. So we are coming for 2 days East London ngomhla we-5th and ngomhla wesithandathu apha kule nyanga kaJune, 10 in the morning until later. Then the Bantu baseGqeberha on the 4th, Bantu baseGqeberha will be at Idabu Hall, the 4th from 10 in the morning up until later. Book your sessions and book your one-on-one. And then Bantu baseRustenburg on the 26th of June, we are coming to Rustenburg. Bantu baseRustenburg, book your sessions. As you book your session, we will tell you exactly what is awaiting down at Rustenburg. We are coming exactly on the 26th from 10 in the morning until later. Strictly, I'm a one-on-one with each other. God bless you. Molweni
Ngubani apha enkonzweni? Mna ndihlala eBhongweni kwanumber 26. Endlini phaa ekuhlaleni ndatywa zizinja kwicala left. Phofu ke ndihamba estratweni lo mfazi zange ndihoye ndihoya kwancawa kwathetha abahlali bandisa kwagqirha. Ugqirha wathi never awuzubhatala 450 makaze ezobhatala ngoba inantsika wonzakele apha kufuneka ndiwenze i-operation kufuneka abhatale i-950. Ndiyawandenzela ke lo operation but ngondandenzeke ngoku apha ecaweni sendihamba apha ecaweni ke ngoku nditywe zezinja. But wamane sithi umfundisi lo mntu izinto zakhe mazitye yena. Kule veki pheleyo nxa ndingena endlini ndivele emsebenzini wafika omnye umfazi wathi yemangwane uyayazi laa mntu utyise ngezinja ngophuka ingalo kwecala left ngeqwathi ngathi ya. Umfundisi akayithethi into ingenze ngoba wathi into zomntu mazitye yena. Ndizobulela ke ngoba ndiyabona into zam ngaziyasi. Ndiyabulisa ngegama likaKristu. Apha ndizobonga amandla kaThixo. Iveki ikawe yesithathu lena ndiza apha. Ndeza ngomzukulwane wami oneminyaka eyi7. Lo mntana ube nento ethi ebusuku kukho abantu abafikayo baqale bamsebezela kuqala. Emveni koko wathi bayamthatha ke ngoku ebusuku bamlayishe efeleni bemngenaye. Ndibuza ke kuye nibheka ngapi uthi hayi linesigqubuthelo elifela ndibona uba sibheka ngapi. Sifike endaweni enengcongolo ndibekwe ukwidami legazi kule ndawo kukho negazi elityeni indawo ngathi ingxangxasi. Akhelelwe ngesitya apha sezwe uthi khona empethu ke apha phansi yonke lento aphinda athiwa amanzi ezimpumlweni uthi ngo5 pha ke ngoku aphinda abuyiswe. Yile nto nxa nivusa makhulu ekuseni kufuneka nini simvusa isidala funeka nje ndimbethe uzavuke. Uthi sobe ningekafiki ke naba bantu. Aba bantu beza ngantoni? Uthi beza ngomtshayelo le imidi itshayela phandle yenca. Khawo wabo umnyama ngelinye ilanga beze ngemophu njalo njalo. Baphinde kapha ekugqibeleni beza ngehashi elimhlophe elinempondo elinenqwelo. Kule nqwelo ke ngokhwela umuntu ongutata ongenamilenze onehambe ngemilenze ecingo nomakhulu wakhe ke unakayise umkhozi wami. Bafike kuye ke baphinde bathethe kuthiwa uyafuneka ke apha behlala khona. Phaya kumakhulu wakhe uhleli ene4 months. Ngoku uyaqala ubuyela kum ke ngoJanuary njengoba kusenzeka lento nje. Ethi uyamfuna notata kuyawuthi azafumana umsebenzi abuyele phaya. Into eyenzekileyo ke ngoku uye wayohlanjwa. Emveni kobehlanjiwe baphambana sipha eofisini. Wathetha ke lo makhulu ba uyamfuna makabuye uyamfuna. Zithothe ke izinto sihambe. Endleleni athi nako eqali kwami ndithi ke mina ithi fire sumyeka. Aphinde nxa siya egarage athi hayi umkile. Fika endlini silale bathi bafikile bayamsebezela ngoku. Uthi ke ngoku nxa bethi ke bayamthatha kuvutha umlilo xa bazambamba babaleke. Xa bephinda besiza kwakhona bafike bakhale ndithathe le oyile ke besiyifumene yayichothozisa boyoyika ulale erumini ulale dining room chothozisa ndajikeleza kule ndawo balele kuyo ngale oyile ndiyachothozisa phaa. Xa befika ngoku bafika bakhala uthi batakataka nantsi inyoka babaleka. Ugqibeliseke ngokuba nengxaki ngecawe kule liphele icawe akhange aphinde abe nengxaki. Uthi ke ngoku bamsebezele apha ezinsukwini bathi uthi omnye masimncame uthi omnye asizumncama uthi asifuna lo mama umuntu esimfunayo cha xa bebambe ekamereni yami icango bezawuvula uthi kuvele inantsika kurharhaza umbane bajike babuye kodwa siyamfuna lo mama sifuna into yobana asijoyine siza kumbulala. Into esizoyenza ke sifuna into yobana akwishwelele kuseyiswelekile kuthiwe usweleke into engaziwayo. Bulela amandla kaThixo kule ndawo ngoba namhlanje nanku khangatswede la mntana bexaxa philile njengangoku. Igama lami ndinguvuyiseka hlala eMakhaza. Ndizisombulelo kule ndawo kukwazi uba ndikwazi uphangela ndiqale kule veki pheleyo ngolwesithathu. Ndifumene umsebenzi kamasipala bekungalulanga bendinentshaba kuba ndisenazo ke nangoku but ndiye ndathenga ugadla abathakathi ndiyasebenzisa ubulongwe bendibufumana kule ndawo. Umahluko ukhona ebomini bam ngoba xa ndilapha ndithandazela ifemeli yam. Ndiyabulela.
Sibulele kakhulu apho igama ngo-Abraham Kashiya lisithi khululeka kuzo zonke imbophelelo onazo. Remember, we are in Cape Town in the mother city every Sunday in Khayelitsha sites here at the hall called New Way Wall. That's where we are every Sunday from 10 in the morning. Kandige, we will be doing amateurs coming into an area near you. Starting on the 2nd of June, we are in Mthatha. Bantu baseMthatha and the surrounding siphethe ugadla abathakathi siphethe imvula imali. On the 2nd of June, Mthatha Town Hall from 10 in the morning until later. And on the 3rd of June, Bantu baseNgcobo and the surroundings, we are coming there at Ngcobo Town Hall. We're 3rd, exactly from 10 in the morning until later. And then we're 5, we're 6. We are in East London. Bantu baseMonti will be at Igompo Hall, exactly from 10 in the morning until later. So we are coming for 2 days East London ngomhla we-5th and ngomhla wesithandathu apha kule nyanga kaJune, 10 in the morning until later. Then the Bantu baseGqeberha on the 4th, Bantu baseGqeberha will be at Idabu Hall, the 4th from 10 in the morning up until later. Book your sessions and book your one-on-one. And then Bantu baseRustenburg on the 26th of June, we are coming to Rustenburg. Bantu baseRustenburg, book your sessions. As you book your session, we will tell you exactly what is facing down the apple at Rustenburg. We are coming exactly on the 26th from 10 in the morning until later. Strictly, I'm a one-on-one with the child. God bless you. Igama lami ndingulona, ngihlala eSayitini. Bendiyofaka i-CV yami ngoLwesithathu last week. Bendiyofaka i-CV yami last week ngoLwesithathu. Ndabe apha esikoneni bendifake i-oil. Ndafowunelwa ngoLwesihlanu. Ndafumana imessage kuthiwa nje ukwenza i-interview this Monday. Molweni family. Ndibulisa utata, ndibulisa umama. Nami ndicela ubulela. Mna ndixola uba ndiyithethe nomuntu oselayo. Kodwa ke ndithe uThixo wam ndabamba ibhatyi. Wathi uThixo wam nonke yapha kutata uShiya. Ndafika apha ndithe ndiphume endlini. Sisi wam. Ndithe ndiphuma wafika umntana ezorenta umbane. Wathi nonke nathi 200. Ndayithatha la 200 dala mntasekhaya le ndiyoyithandazela. Ndabhatala itaxi nge-40 rand. Ndakhwela yandothula apha ndihlala eDripsense. Yandothula apha ndathi ndiyakutata uShiyana. Tata, ndicela ukubulela. Ubulela uThixo wakho okusebenzelayo. Ndicela nama ndisebenzele nami de ndiphangele. Ndiyabulela abazali bam. Amen. Igama lami ndinguSihle, ndihlala eSide Bay Koti. Ndifike apha nge-31st. Yeah, nge-31st kaDisemba. So nami njengalo bhuti ke bendingumuntu oselayo, bazalwane ndisela gqithi. Ingathi ndingumuntu lo une-stress. Kwenzeka emveni kwe-31st ndawubona umehluko. Zigqithi weekend, umqala nxanwe ayeke. Zigqithi weekend, ndisela amanzi ndithi niyaxoka, asoze kaloku ndikhonze ogqiba kwam ndingaboni umehluko ebomini bam. So now nditshintshile, ndiyawubona umehluko ekhaya, ndiyavana nabazali bam bendingavani ne-siblings ngenxa yale nto yotywala. So ndiyambulela kakhulu uThixo. Eyokugqibela ke ngoku apha enkonzweni bekudluliswa ubulongwe. Qha ke wonqona ye ubulongwe ebusweni sizawuthini na? Into bizawuhamba njani nale nto? Xa ndifike endlini ndiqabe ubulongwe, qaba kwam abunuki. Siyabo ndisawenza njani yo endifuneke buhlele ebusweni. Abunuka ubulongwe endamnyamezela. Xa ke xa bu-dry buye bube right, buye kunuka. So ke ngoku into eye yatshintsha ndenza abantu intloko mos. But abantu balapha eSayibhebhe bengandazi, ndaxhoma ipost, ndabhala ipost, then ndaxhoma phaa ekhaya for abantu babone. Hayibo, ngoLwesihlanu ndenze intloko ezi-5. Eyokugqibela endifuna uyibulela kule ndawo yi-behavior kakhulu indlela yoziphatha as umntana oyintombazana. Ndiyazibona namba noma ndihamba kwenye indlela ngoku andisafani naqala and andisanxanwa nonxanwa anymore. Ndiyabulela kakhulu. Molweni enkonzweni, bulisa utata nomama.
ndibulisa utata nomama ngoba ku-last year ngobe ndigqibobeleka kwakho into lapha esiswini ingathi ndivala umphefumlo uba linyuka le nto but ingade kuphume nto ibe ngathi ndizawugabha but ingade ndigabhe so kwabe ngenye imini ke ngoku ndihleli phezulu nomntana umntana semncinci ndikhala buza mama yintoni umntana ulila ndike nako kunto lapha esifubeni ndivala umphefumlo but le nto ifuna uphuma but ayide iphume nyhani ke ndehle ndiye ezantsi bekusityiwe ezantsi so ndibaleke ndibheke etoilet xa ngathi ndizawugabha but akuphumi into but into ifuna uphuma but akude kuphume nto so le nto indihleli apha ingathi ihlaba but iyanyuka ifuna ndigabhe but akuphumi into okay caba nyhani ndithi serious ke ngoku umama ebheke next door kunye umfana ufuna imoto ansesibhedlele ndifika esibhedlele nyhani iqiniseke le nto ibe serious emveni koko ndangeniswa qala esibhedlele ndahlala kodwa ndizawujongwa but kwenziwa yonke into kubona nto xa ndiseteksini baye ndiyivale ndingathi ilapha into izonyuka ndiyancancazela eteksini ndiqomba amani mandihlike eteksini ndifuna ujika but ingade ndijike kodwa xa ba andizojika ndizogoduka nyhani iba nisenzeka le nto so last week kule veki ndabe ndingaphangelanga from Monday to Lesine so ndathi kumama hayi mani bawula ubheke eofisini kutata then ke ndathi mama okay akho ngxaki ufuna ukuya then siye ke kutata ofisini safika saya kutata ke then utata usixelela into ingxaki emva koko wanika ibhotile ndazi uvula into ndikhumbula kodwa igama layo bathi ibomvu kodwa xa sifika endlini kho abantwana bapha endlini bathi bana kanzumbiza ngagamba kumntana lapha esitratweni kuthiwa bephelelwa ngamandla sizibuza hayi bo siseofisini bekho umuntu ophelelwa ngamandla njani unento lapha esuswini ebuhlungu iyaqaqanjelwa then iyancancazela so into enzekayo ke athi bana xa buthi ebantwini i-ambulance mangamisi pha ngasekhaya mamise emva kafuna ubona ahambe ke nyhani bamkhulisa abheke esibhedlele sifike endlini sifike sibalisele loo nto endlini ithi hayi bo nyhani besithi bayenzwa nguye le nto iza kwenzeka kuye nyhani hayi ke sihlale nyhani kube ngengomso ndiselele nantsiki le botile ekuseni before nditya ndivisisa saqhuquzela nyhani ndiyethola siyahambisa isisu siyahambisa emva koko kube kuthiwa naye esibhedlela ke ku-right sodibana oogqirha sibulele kakhulu apho igama ngo-Abraham Kashiya lisithi khululeka kuzo zonke imbophelelo onazo. Remember, we are in Cape Town in the mother city every Sunday in Khayelitsha sites here at the hall called New Way Wall. That's where we are every Sunday from 10 in the morning. Kanike, we will be doing amateurs coming into an area near you. Starting on the 2nd of June, we are in Mthatha. Bantu baseMthatha and the surrounding siphethe ugadla abathakathi siphethe imvula imali. On the 2nd of June, Mthatha Town Hall from 10 in the morning until later. And on the 3rd of June, Bantu baseNgcobo and the surroundings, we are coming there at Ngcobo Town Hall, we're 3rd, exactly from 10 in the morning until later. And then we're 5, we're 6. We are in East London. Bantu baseMonti will be at Igompo Hall, exactly from 10 in the morning until later. So we are coming for 2 days East London ngomhla we-5th and ngomhla wesithandathu apha kule nyanga kaJune, 10 in the morning until later. Then the Bantu baseGqeberha on the 4th, Bantu baseGqeberha will be at Idabu Hall, the 4th from 10 in the morning up until later. Book your sessions and book your one-on-one. And then Bantu baseRustenburg on the 26th of June, we are coming to Rustenburg. Bantu baseRustenburg, book your sessions. As you book your session, we will tell you exactly what is awaiting down up at Rustenburg. We are coming exactly on the 26th from 10 in the morning until later. Strictly, I'm a one-on-one with each other, my child. God bless you. Thank you so much for joining us, Abraham Chiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly